Binumban mo to. Oy, 9 to 5 ba de, yung sa tuyang electric power service interruption. Sundo po yan alas 5 nin pagkahapon. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Marhay na aldaw, Lunes, petsa 22 na ngunyan kan Marso taon 2021, minapaabot kami nin pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagirumrum na sa paghampang takan, kasiributan, ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot yan sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Pupukpukin, Tingog kan banwaan. hindi ba ganun din? Lagi lang Ay nako, sa bakalan, bata ko konti na lang, nag-brown out pa. bukas meron konting biyaya. Pupukpukin, anong dapat gawin? Biyo akong nag-aratsing. Dapat pupukin, Bata, walo na sa nasuparadangog. Brown out pa! ikakautan, pinto'y di bubuksan. Ang tama Sagod kitang alas 10:30, mag-iro-restorya lamang, mag-iriba-iba, mag-iro-iristorya sa paagikan sa tuyang mga nakakalap na informasyon. Siyempre, ang pagbutwa kan mga reports. Tuwang tadyan an Mega Force Patrol, Pading Jomar, Jimmy Asinal, pupukin, dapat pupukin. and Luwens Asinsurens sa Manibela, sa Mobil, Henry Deboy Mata, Technical Control, yaon dyan, ang samoy pong Chief Tech, Dapat pupukin, dapat pupukin, dapat Ramir Bunjing Tanay, the big man. Uy, talaga naman. Siyam! dapat Talaga si Honorable City Councilor, former City Councilor, Batag! pinto'y di bubuksan. Siyam, uneo, sabi ni Batag. Pera. Walo. Diyan. Oy, tabi, si Sir Rogie Jojo Banana Abril, yan. Kumusta na tabi dyan, amigong tunay sa La Playa? Bunjing mo ya mo mag-iba, magpasyar ki Rogie, ki Sir Rogie, mga ano arin, ano? Sige, ang iba ka bunjing, buda si June Napolis, sagkod si Manito Tanyez, iba ta? Pading Nald, ano? Sa newsroom, siyempre, News Manager Mardela, ang samuya pong Jack of all trades, News Manager Mardela. Sa production center, ang AM ng DZGB. DZGB. AM. Angel Mustaza. Sa IT, sino nga dyan? Si Arven. Si Richard. Yan. Si Extano, Ecstasy, Extano. May nag-upload. Hello, good morning, Tabe. Good morning po, Sir Kiyo. Good morning! Dako na tabi din na nagmamati sa imo din sa pawa kang maikot. Taday man tabi din sa muya burn out. Agwa dyan igwa dyan pig sabi, kurente. Igwa kung kurinti. Sir Kiyo. Sabi ka mga, igwa kurente. Ano pig-prepare na panguntuhan dyan sa nito? Nagulay tabi ato ki ki Kisay. Guna ko, pitsay, supigugulay mo. Po. Gu- Opo. Una ko nagugulay ka kan demonyo. Ay, man, awang kan. Amo ka kan gulay na demonyo. Abo ko Sir Kiyo. So Indian ka nagulay
Ah! Sunatong baga, sunatong. Oh, yan nag Yun po. Bawal man na po si Pio, ganatong. Oh. Sige, pasiramaan gulay na pizza. Salamat po, si Pio. Salamat diyan sa mga tagama nito. Sí, me gusta mi ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy. Maray na agad tabi Councilor Roji Jojo Banana Abril, ha. Kumusta tabi diyan sa imo, ano? Sige. Diyan sa gabos na naghihiling mga viewers niya to sa DZGB News Online, worldwide, netwide. Good morning from the Philippines, ha? Siyempre, sa YouTube ang DCGB Legazpi. Yaon man dyan. Sa account ko pwede man, sa Facebook, hanapon lang nindo Pio Fernandez, Buda sa Messenger. Siyempre, sa kuyang mga telepono numero. Globe 0926015620. Sa Smart 0961-759-0888. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sige, tabi, doro-diretso na kita kan program asin istorya dyan sa palibot mo na mga informasyon. Isihon ta daw, good morning dyan sa gabos na taga-Bitano kay Madam Merly Caceres, budak kay Kagawad Alvin Gapayaw. Maray na aga tabi sa Indo. Sir Ato Lim dyan sa Top Gas Petron Gasol sa Daraga. Maray na aga Sir Ato. Budak kay Dr. Lim. Sa linya si Pading Jim. Pading Jim, marhay na daw. Go ahead. Salamat tabi pa de. Ayaw kita ngunyan digdi sa border control sa barangay boundary kan na Agos and Agos Pulangi and Bato Camarinesor. Masasahuro niya itong ngunyan tabi pa de. An Deputy Chief of Police kan na Pulang... Deputy. Deputy. Si Police Major Ninita Asuncion tabi pa de. Talagang nasa pag-imponer ko niyan ang provincial government sa pagkikaining Philippine National Police na pinagtalaga digdi kanal by PPO ining executive order ni Gobernador Al Francis Pizarra, ining executive order number 8. Maikpit talaga tabi pa de. Sige. Magin motor, magin mga pribado kabos na lunadan, pinag-check talaga nila, piganapan kay itong gate pass, itong mga test, sutulo, kung naarin duman na available. Sige. Then kung dae, ikukonvoy sinapasiring sa tula-tula. Yaw, hindi si Madam, Police Major Asuncion tabi pa para sa, itaw ko lang cellphone niya, kaya kita makapag-live na maluyan signal digdi. Si Madam Asuncion, si Pio po Madam sa angkor sa DCGB para sa pagtaunin ideya sa tuyang mga biyahero, sa tuyang mga taga-antabay. Sa ibong una rin niya po siya, si Pio sa angkor sa DCGB. Hello, Madam. Marhay na aga. Si Pio Fernandez po ini. sir. Opo, ma'am. Tawan ta kaning pagkakataon. Primero, ano po ang pinaghahagad nindong mga dokumentos tanganing matugutan na makalaog dyan sa boundary kan Albay, tabi? Sir, ang wala man po iba kita napighahanap sa inda, kundi ito pong mga nakalista digdi, duman baga sa Executive Order number 8 na pinirmahan ni Governor Al Francis Pizarra. Yung nga ni ini na rapid test, antigen, or saliva test. Kung wala po sinda kaining tulong ini, ihahatod mi sinda duman sa tula-tula para duman sinra i-profiling. Opo, okay. Di primero rapid test, antigen, or saliva test.
O, Opo. either of the three tabi, madam, over. Opo. Okay. Pag daig kaya nakapresentar, e-escortan duman sa tula-tula so dati tabagang pigdadarahan kan mga pasaheros kaidto Iyo po. for medical profiling. Yes. Opo, now, si Isay po ang pinaghahagadan kan rapid, antigen, or saliva test tabi. Si Isay na mga personas. Go ahead po. Ining mga persona na mga agadan taka ining tulong ini, aron man digdi sa tulo na ini. Iyo ang mga hali sa luwas ng probinsya. Ang mga haling Manila na malaog digdi sa Albay. Yun, oho. So it's very clear. Suhali po sa Metro Manila only. Madam, over. Yes, sir. Okay. Suhali sa Camarines Sur, Camarines Norte, dai nahahagadan kan tulong iyan. Over. Yes, sir. Ang iagad nilang list sa kanila, sa inda, valid ID, iyo naman mga dokumento na nagpapatunay na siya taga Bicol. Iyan. Nagitrabaho sa Albay o kung sa inman na parte digdigang Albay na malaog digdi sa Albay. Iyan, oho. So halimbawa, ako taga Daet, or taga Naga, or taga Nabua, or taga Iriga, may tuyo digdi sa Albay, Opo. dai na mahagad ning rapid, saliva, or antigen, solamente ID na sana, budakon Opo. sa insutuyo ninda. Over. Opo. Okay. Pagkatapos po, may papadownload kita. Pwede po ini i-download sa Google Play Store. Ito po na QR scan code. Albay Get Pass. Opo. So Albay Get Pass Opo. na ida-download sa mga Android phones, Yes. smartphones, tanganing igwasinda ka ito. In Opo. kaso, daitabi sindanin QR code, asin dai pa nakapa-imprenta kan QR code, asin ako halimbawa hali sa Daet, Kamsur, Naga, Iriga, or Nabua, ano ang gigibuhon tabi? Tangon yan po, sir, ano tapangan mo na itong mga pagkaining QR scan code. Ano tamo na advice tamo naman sila na itamo naman kikihigpitan. Kung balik-balik man lang digdi Yan. sa Albay at saka duman sa Kamsur, i-advisean na lang sila na i-activate ito pag naka-install na sila. Yan. Panganing, pag ipuhan sa naman digdi kay internet connection, madali na lang ang scan kang QR code nila. Yan, opo. Okay, madam, halimbawa, taga Albay ako, sa Inman sa Albay, igwaning sibot diyan sa Camarines Sur o sa Camarines Norte na aatindiran, mabueltada man sana after 1 or 2 or 3 days or more, ano po ang hahagadon pagbueltada? Over. Hindi man po giraray itong Albay Get Pass. Ayan, iyo man sana ito, ano po? Opo. Oho. So mga biyaheros nin mga efektos, ma-pick up nin epektos sa Manila, feeds, pagkaon, gabos, mga essential goods na taga-Albay, taga-Ligaspi, taga-Piduran, taga-Manito, mabueltada man sana pagkakuanin epektos duman sa Manila. Anong hagadon tabi? Pag-arog po ba yan, di siyempre, hali sindang Manila, nag-istambay sinda duman, parang na banggi. Di dapulon sindang nakahampang duman, naka-istorya, sa siyempre, makuha kang mga essential goods. Kaipuhan man giraray na, mag-ano sinda ning rapid test. Ayun, oho. Di iba palan ang sistema, susog dyan, madam, sa orden ehekutibo ni Gobernador Bitsara, kung ika, biyahero na taga-Albay, makuaning epekto sa Manila, duwang aldaw o sarong aldaw kaduman, pagbueltada, kaipuhan na ang rapid test. Over.
Kung sarong aldaw man lang, di siyempre, igwa na siya kaiyan rapid test. O Oho. kaya ito bagang ano baga duman sa ano na business ano yan, veterinary, Opo. yung mga ano ninda, Oho. i-present lang ninda itong business permit, ano pa, ID. Oho. Kung halimbawa, araw ka ito, 3 days na, Oho. kaya mag 5 days pa sinda, Oho. siguro naman, kaipuhan ka naman magpa-rapid test. Iyo. Aram mo madam na we should be very clear on it kung yan po nasa orden ehekutibo talaga ni Gobernador Bichara. Tadakol kita digdi madam nin mga merchandisers baga po sa Albay, buda sa Legazpi, buda sa iba pang lugar na arugan an gibo. Ano po talagang categorical procedure kayan over? Basta to kami, ang susunod ni, ining sa laog kang pinirmahan ni Governor Alfred Bichara, Opo. yung executive order number Opo. 8. Kung may sitwasyon na wala siguro digdi, di, siyempre, ang gigiduhon sa manggiraray, i-turn over na duman sa tula-tula. Iyo po. Oho. Ako day ko man masyado pa baga nahiling mananggad madam ini bagang mga negosyantes tadig di mga fakturador na hali sa man na lugar digdi sa Albay na mako aning epektos duman sa Manila. Medyo day ko pa nahiling ning maray pa no diyan kay nahapot ko po baka igo ning instruction sa indok kayan ang sa indong higher ups tabi over. Wala man po, ito lang po na nakapalaog duman sa executive order ng gawin. Yan, oho. Sige, madam, so sa muyang correspondent sa 1st District, si Jomar Bian, sa muyang reporter, igwa po ning kaputan, tibaad ma-monitor ta dyan, ano, si Pading Jomar Bian. Pading Jomar, maray na aga, nagdadangog ang Deputy Chief of Police kan Pulanggi, duman sa border control. Go ahead, Pade. Salamat, Pade. Good afternoon. Good morning, Deputy. Primero, saro lang una, duwa ni Pading Konsar. Ang saro, Pade, supig ko para banggit ni Deputy na rapid test. Sige baga sa latest na executive order ni Governor Bichara na pinaluwas kasuod bang aga or the other night. Executive Order 8.1, hinalo sa rapid test, RT-PCR na sana, saka antigen, saka itong saliva test. Kaya na allowed ang rapid test. Kaya medyo ko ginalilibong na paradangog sabi, gusto tang maikilor iyang kay Deputy Chief of Police. Ani kadua, may nakalusot digdi sa Santo Domingo. Pade, na dahil ni ano pa manadara ni negative test result, makumanapor. Ayan, oho. Nakalusot yan sa Pulanggi. Kaya Okay. ipaw garing nagtutuga sa iimbestigaran ini kung paano siya nakalusot digdi, nakaabot sa Santo Domingo, nakaabot mo niya na aga, na nakalusot sa mga checkpoint, na dahil siyang darang negative result kang RT-PCR o kaya kan antigen o kaya kan saliva test. So, Oo. sarong concern ini tabi digdikan local government kan Santo Domingo sa may nakalusot na dahil nag-agi sa tamang proseso. Okay, standby. Oo, standby pa ding Jo Marano. Duwang kaputan tabi, madam, at ituturol ko sa imo taon-taon. Pero balikan ko si Pading Jomar, itong nakalusot na nakaabot sa Santo Domingo, compadre, sa inhali sa Metro Manila, over? Hali ini sa Metro Manila, tapos ang nag-report man sana sa Tugang, nagabot ngayon si Tugang ko, kaya ngayon tarang mas ganong papeles, Roger. kaya inaksyonan matulos ini kang MDRRMO, sige antigen mo niyan, sige antigen, para makasiguro, then i-investigaran kung paano siya nakalusot sa siring digdi, nakalusot sa checkpoint at sinakantos digdi Roger, sa Santo Domingo. Roger, compadre Jomar, kasuarin nakaagi sa checkpoint, over. Ngunit na aga uminabot, ngunit na aga. Roger, kopya. Standby pa ding Jomar, ano, standby dyan sa Santo Domingo, sa 1st District.
Madam Deputy, na-monitor po so mga kaputan, please go ahead po. Ayo po, sir. Oh, go ahead po. Halimbawa man po na nakalusot siya, ay possibility na hindi siya dumaan dito sa Agos. Pwede man po siya mag-agi duman sa Labwa, Oho. Fernando Bypass Road, Maluwas dito. Maluwas, Libon. Yan. O kaya, duman sa Lidong. Oho, Pero okay. duman po sa Lidong, igwa man kami duman, border control point. Opo. Now, duman sa pigtataran mo, madam, na posibleng agihan afuera kanyan sa main border control nga to, any coordination tabi sa tuyang mga adjacent municipality na mabugtakan man dumaning checkpoint, border control, over? Ang pagkakaaram ko po, igwa man kitang border control point man duman sa Bunbun, Barangay Bunbun, Libon. Iyo po, ang iba kayang tabi, madam, malusot ta kita pang mga Pinoy, pera de los ubos, mahanap din paagi, madam, ano? Opo. Oo, At saka so- kung halimbawa nakalusot man siya, kung hindi siya duman sa kanbaga, sa van, o Opo, kaya nakamotor, oo, baka nagbaba siya sa ibang banwa, halimbawa Kamsur, oho, nagsakay ng bus, yung Paligaspi. mhm, Arog. arog, Pwede Oho. isumpay ko. Nag-attend din ako kan meeting kan with Governor, tapos si PD, sa Philippine National Police. Dahil talaga pigtatawadan, magi ni Gobernador Al Francis Bichara na posibleng may makakalusot talaga. Dahil man gabos, actually sagot nyo niya, nahiling nga ito ang sitwasyon di Tabi pa din. Talagang saro-saro, pinag-checkan na mga polis, mapagal salado kan PNP. Ang question digde, itong sa mga makakalusot, ang sabi kan Gobernador, maging kan Philippine National Police, itong ining CPD, ang kooperasyon sa barangay, pigahagan nila. Tama ito na yaon dyan Santo Domingo na so pamilya mismo, iwan nag-report. Kaya takulahonan, bako sa nakaatang sa polis ang pagreparo, kan mga nag-uuruli tabi pa di, magin sa mga barangay officials, mga kapamilya, magtarabangan na, mag-cooperar na, bako sa naitaong poder sa polis ang araw kayo ng problema niya. Ito manahod sa panagos na lakop kayo ng virus tabi pa di. Yung man sila tabi pa di, ibalali ko kay Madam Asuncion. yep, madam, deputy, Yes, sir. opo. Ma'am, itong scheme na pigasabi mo na posible talagang magbaba somewhere else dyan sa Cam Norte or Cam Sur sa Naga, as in magsakay na sana sa bus pasiring sa Legazpi in order to make it appear na hali sana sinda digdi sa Bicol. Paano ta yan makwantabi, madam? Paano ang sa tuyang sistema kayan? Over. Yan po ang daita pamaray napapag kumbaga sa daita pamaray na hiling Mm-mm. na saro sa magiging yan, Loophole. kanya Opo. na may nakakalusot. Iyo, oo. Iyo tabi. Pero, Pero pag may nag-aagi man digdi ng bus nakapulanggi, siksik naman kung nagsusunod sinra sa health protocol. iyo po. Tama ito so pigsabi ka sa bago kan sa muyang pag-iriba diyan sa 3rd district si Pading Jimmy na salita. So kooperasyon na kan barangay, madam, pag-abot sa barangay mid-bid man baga so mga maabot na baaguhan. Over. Opo. Yan ani ba kayan kasi di magbaba man agad sa Naga, masali nga kaming Naga kaya dahil naahagadan kan itong so tulong test na to either of the three tabi, madam. Ano po? Opo. Okay, so iyo man sa natabi yan, madam, natales sa dali. Pading Jomar, go ahead, Pading Jomar. Hello, pare. Go ahead. Ang saro pa padinganing so concerned baga, so pigla para taram ni Madam Rapid Test. Duman sa executive order amendment, dahil naman allowed yan tabi. Sige, tibaad na. Baka dahil pa Oo. tabi aram ni Madam. Iyo tabi. Oo. Sige, go ahead tabi, madam. Hindi Hello, ang madam. dati baga kaya igwang rapid test. Ang ngunyan, yun nasa kasubangan ko na basa ko na wala na palang talaga. Iyo. Matter of date man sa naglapses ito tabi, kumpadring Jomar. Ano po?
Pading Jomar. iya. Sige, sige. Kundi Iyo mas masana. marinang malinaw, tabaka Opo. magdangog sa iba, naglalaob na pwede pa sa rapid test. Iyo ang dararaw ninda. Opo, sige, Pading Jomar. Iyo masana tabi, dahil ng ibang concern. Iyo matanatabi pa din. Thank you very much. Jomar Thank you. Bian, DCGB. Thank you so much. Madam Asuncion Deputy, kung igot Sir. ka tabi din gusto, go ahead po. Sir, Yes, go ahead po, madam. Go ahead po. Opo, go ahead, madam. para po sa mga biyahero ta na haling Manila, na mapasiring digdi, malaog sa Albay, dapat po, igwa na po sinda kaining tulong test na pigaagad. Iyo po nga ni ini na RT PCR, antigen, saliva test. Mhm. Pagkatapos po, dapat, siyempre, negative ang result. Yan, opo, opo. Sa mga duman man po sa mga hali lang, kamsor, na malaog albay, lalo na po itong mga nagtatrabaho, na ang trabaho ninda, yaon digdi sa laog ng albay, ang kaipuhan nila lang sa indang ipresentar, ID, company ID, o kaya yung itong install na apps na itong Albay Get Pass. Opo. Mhm. So, iyo masana, madam, siguro kung nagtatrabaho man sa Kamsur o Cam Norte, iyo man nataga-albay, iyo man sa ang kaipuan, simple man po over. Opo. Opo. Mayapot digdi tabi, madam, ano po, before I let you go, good morning. Halimbawa po, naarkila ako. Matod ki pasahero sa Manila, ta driver po ako. Tapos mabalik man lang pagkaaga. Ano po ang mga kaipuhan ko? Over. Ano po ay ang sakayan niya? Pampasahero talaga. So, dati bagang sistema, madam, na naarkila ang auto halimbawa, na igwaman ng permit from LTO and LTFRB na minahatod baga ng pasahero sa Manila, then pagkaaga, balik man sa natulos. Ano ang kaipuhan ng kan driver buda supahin ng tingka iba tabi, madam? Go ahead po. Kung ahali po sa Manila, siyempre, daiman niya sigurado ang mga pasahero niya na negative. Kung halimbawa, wala ang kapot, wala pang kapot, sa ang iba. May nabasa nga niya ako sa Facebook. Nung dati pa, na wala requirement, pero ngunyan, dahil na yan mangyayari, taga-boss, iti-check ka na. Kung duman sa driver, Oo. kumbaga, balikan man lang siya. Yes. Ang dapat siguro kayan para sa kuman, siyempre, kumbaga sa kuhan, personal security muna. Kung ako sa iya na driver siya, manggiraray siya kaining mga test na ini. Ita, alam mo ba da, we should be very clear bako itong medyo ambiguous ta pag-abot diyan sa pag-implementar na kayan, tibad magkaigoning date na animosidad po tabi ano, ta drive Opo. oo, oo. Itong sasakyan niya dapat disinfectant niya. Iyo tabi. Ta minaruluwas kay naro kay ni mga fine details kaayan. Kung kita ning IRR na kuta na madam, ano po? Opo. Iyo ta dipisil kung gabos kita puro speculative kung ano dapat nagigibuhon, baka kung magkaigulugod ning problema tabi, madam. Opo. Opo, sige po tabi, kung nigo kang gustong sabihin, go ahead pa tabi, madam. Wala na po. Naisabi ko na kanina na duman sa mga biyahero kung malaog maling albay, dapat po igwa na sila kaining tulo ng test with negative result. Pagkatapos man, duman sa mga nagtatrabaho na tagal-luwas kang albay, yun na lang po ito na i-download nila sa Google Play Store itong Albay Get Pass pangaling naisinda maabala sa biyahe nila. Sige po. Wala. Oo. Sige, madam. And ano yan, 24 hours kamo dyan tabi sa mga tao nindo, relyebo, go ahead po. Opo, sir. 24 hours po ini. Relyebo sindagabot. Sige tabi, madam. Salamat sa informasyon as in oras. Mabuhay ka mo dyan tabi. Stay safe. Salamat man po, sir.
Yes, yan sabi pa si Police Major Ninita Asuncion, Ground Commander, digdi sa border control sa mga oras na nitabi pa din. Ang sistema digdi, kada wala pigpapalusot talaga, motor, tricycle, gabos. Pigpapapundo digdi sa checkpoint. Mga kwan lang, mga 3 minutes man gayo diyan na mina standby. Tapi ganapan talaga sindakan na itong mga nababanggit sa executive order. By the way, yung executive order ni Governor, masunod kayo ni Tabi Padi. So, ordinansa na. Ipapasa na duman sa ordinansa ang basihan ka implementasyon and igwa na duman ki penalty clause sa mga magbabayular digdi sa ordinance kana provincial government kan Albay. So the setup dyan physically is pareho ka itong so sa ECQ ang setup over. Oo, yun Tabi Padi. Tapos, kada munisipyo, pinagkuhanan kay police augmentation force naday man kakayaw nun inikan na mga pulis na kan pulanggi dapat igwanin sa suporta gikan sa ibang munisipyo dapat kaururunan na ini kada duty pirang oras tabi madam walo ang kada duty kada shift Nag-ano sinda ning tada apat na oras palitan. grabe aro kaning mainiton bantado ng pulis Lugado? Yan nga ni na 4 na oras. Ano ho na yan? Masakit na lalo na araw ka na hiling mo man. Grabe ang init? Oo. Grabe ang init, grabe ang mga sasakyan na Volume na pati ano nga sa araw kaning oras ang mga auto. Okay, so yan Tabi Padi. Live and direct gikan digdi sa border control sa Barangay Agos sa Pulangi, Albay. Kasabay si Madam Ninita Asuncion and sa iyang mga pagiriba Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim sa mga dagdag na istorya, no. Ito may text Sir Pio. Iga para sabi ni Madam Ground Commander na dapat so 3 test malabo. Saro man sana either RT, PCR, antigen or saliva negative test. Ano tabi? 0981 with all due respect. Malinawon tabi sa pagkataram ni Madam either of the 3. Pinagpautro ko nga ni arin man sa tulo po ha either of the 3 saliva, antigen or suswab. Ining artificial yun suswab niyan. Okay, sige po, standby tropa. Late na late tayo. Ito habol natin. Igwa pa kitang dapat basahon sa alas 9:30. Wala na. Sige. Habol natin to. Sandali po muna, ha? Tinaawan ta ito ning prioridad. Tanganing ma-clear tagabos. Although igwa pa ning date na ambiguity duman sa pinagasabi ni Madam. Sumakaputan niya to. Pero okay na yon ano. At least. Botobot kan pala si Malacanang. It's 9:45. An oras hatod sa Indokal. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magaling ka na mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. May iba't
ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet-Tabs ka para hindi na dying inside. Diet-Tabs the best. Unilav yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahagit ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malanganin naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibumbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kompleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka iyan, pwede pa kamong mag-overnight dahil iguanin mga rooms na pwede sa honeymoon, asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303.
Ang Bicolano, Uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Needs Wellness Center. Ito po, si Gina Mirasol. So, anong problema ng anak mo? Nagkailan po sa kidney, tapos UTI, complication po sa baga. 3 doktor na po ang pinuntahan ko po. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dadalhin po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa aking CPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Needs Wellness Center sa inyong lugar. Ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Folborista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanuza Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Needs Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, bikon. Magkasararo, bikon. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marcelo Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnonic Juice at Philnonic Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnonic Juice and Philnonic Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain narereparo. Maging maingat. Managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaokitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Ape de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DZGB, 1 minuto bago mag-alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakaresibi na nin bakuna kontra COVID-19 ang 2 obispo sa nasyon para masiguro ang kaligtasan kontra sa virus. Sa sarong post online, sinabi kan Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na ang mga bishop natudukan na nin bakuna iyo sina Baguio City Bishop Victor Bindoco asin Haro Iloilo Archbishop Romeo Lazo. Napag-araman na resibi na ni Bendico ang primerong dose kan bakuna na daim naman pinag-unambitan ang brand kan Marso 19. Mantang si Lazo naman ang natudukan nin AstraZeneca vaccine kan Marso 15. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Yan, pinagtawan ta itong prioridad. So, pakipag-ulay ta sa Deputy Chief of Police, Kanpulanggi, si Madam Asuncion, tanganing ipaabot ta sa informasyon sa publiko. Ingat na grabe ha. So, RTC Branch 1, dyan sa Hall of Justice, naka-lockdown ngunyan. Ta igonin sarong positive case, kanakaaging Marso 21, kaso hapon. Kaya so RTC Branch 1, Hall of Justice, Legazpi, lockdown po ngunyan. Basado yan sa report na ipinagpaluwas ni Alcalde Noel Rosal. Taod-taod, ang iba pang mga informasyon in connection sa tuyang pinagsisibutan ngunyan. Ito po muna, ang dagdag pang istorya. Nasa linya na si Luwens na Barsena, aramuntaan sitwasyon man. Yan sa sayang location, Luwens, marhay na aga. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga. Asin na maray na aga sa kabus na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Sinita, kan Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 5, ang tigdadragang parte kan salog dyan sa barangay Nagastiwi, Albay, kan lokal na gobyerno. Dahil sa may kaipuhanan mo nining kumplituhong mga papeles, bago ini maglugos para makarepair kan sarong tulay dyan sa nasambitan ng lugar na naraot kan mga nakaliis na aldaw. Anong lugos tabi, pardon, Luwens, di ko isan lugos. Anong terminally, anong lugos? Magkapadagos tabi period, Sir sige, Pio. sige, go. Ini na paliwanag ni Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 5, Regional Director Engineer Guillermo Molina sa DCGB News, na ini ang sa indang na-discovery kan papasaran niya sa lugar ang nakaabot sa iyang sumbong na may aligadong nagdadraga ng illegal na pagdadraga o illegal desilting sa lugar. Marhay man ko na ang obheto susog sa iya na ma-repair kan tulay, alagat kaipuhanan mo na kay ni Pakarayon ang magakanigong papeles ngani na makadraga sinda base sa kinakaipong aggregate sa pagkonstruhir kan tulay. Ang pahayag tabi Sir Pio ni Molina. Report that there is an alleged illegal dredging in Nagas, Pili. Pinapuntahan mo namin doon sa embedded personnel namin and we found out that there is an ongoing project in Nagas, Pili by the local government to repair the bridge. But of course we're gathering material from the river. And we informed the LGU that the proper permits should be obtained. Iyan tabi Sir Pio ang napahayag ni Engineer Guillermo Molina may kinaaraman sa nasambitan ng bagay sa isyu dyan sa Nagaskan TV Albay na nakaabot sa Sainda. Di proyekto pala nito kan nagas ade. Roger. Mahirahay kan tulay kundi day man bako masakunan pa man kundi kay puhanan talaga man su prosedimento sunodon. Roger Pedatabi Sir Pio. Tawara man yung pagkontra sa pagkonstruhir si Molina. Alagat, itawan man ngayon ni respeto. So pag gibonin mga makakanigong requirements, tanganin ang daisindang problema sa lindong kansayda opisina. Kopya. Roger, so yan tabi Sir Pio, magadagdag pang istorya. Ali sa Regional Center Site, ako po si Luwens Burse Barsana. Salamat Luwens. Direts ang bulos kan istorya. Si Ans na kaya si Al, si Pading Al. Kumpadring Al, maray na Al daw. Go ahead na. Yes, maray na Al daw. Pari, mga kasumanin harabasan. Ang dapat baliwalaon kan mga otoridad, lalo ang PNP, asin ang mga barangay official sa maging mga tanod, lalong-lalo na digdi sa urban area kan Legazpi. Ini ang pangapudan kan mga ordinaryong residente sa feedback sa tuwing nagkaabot mo niyan. Pagkatapos manotaran pa rin Pio, na digdi partikular sa barangay Kabangan, sa may barangay 18, na uuso ang harabasan nin plantita. Ay, patawa doon mga mamas. Mga plantitas na sukan isik yung mga nagmahalon ang kantidad sa kulunyan
Kikursunada pa kan mga bas. Di ko kursunada pa rin Pio, pero sa mga maray mandang klaseng plantita. Siguro naghihiling mo na sa Facebook sumabas ano daw ngayang makantidad naman ngayon na piga para pahireling sa Facebook. Oo, nahiling ko mga pinakamakantidad digdi so langatong, so biga. Subiga. Dakula na biga. Ikinahagsama si tirang dakula. Ados mil na. Gun mo an. O di. Pero ngunyan, ang biga, pas bako man kayo sa ulang kadarakula, sa mga plantitang mga marayman na klase, Mga masetas. taan feedback sa tuwing nakaabot digdi sa kabangan, magpuon kan uminaging bulan, nagka-apat ng mga biktima digdi. Nagkawaraan ng mga klaseng masitas na inipigutabudan na pigabas talaga sin pigpamabakal sa mga may kursunada man kani. Kaya at least kung dakol-dakol na haba, simple dakol-dakol man na kantidad na, kung dadamoton, nakukuha kan maabas na may pagtubod na posibleng igwa daw ng spatter digdi sa lugar na ni na nakakatanda ka ni dahil ang titimbre sa pag-iriba. Iyo yan ang sa indang modus operandi ko niyan. Siguro sindikato man ang igoning para hiling sana sa Facebook kung ano makantidad naman na plantita. Tapos na sa Facebook, aktwal. Diyan baga sa sarong barangay, pwede man agad may spatter. Kasabot ninda, o ngayang araw na ni maray ngayon ng klase. Ni Mateo pag may timing. Yeah. Tapos igwa man ng in-charge sa Facebook na ipopost na ninda. Yan, tama ka man yung ikaw man agad kayo kasabot man sa Facebook. Duma na yan, nagbabarakalan. Yan. Simple man agad sa ano. Organized syndicate. Ito yung mga nag-isip kayo eh. Sige. Kung totoo yan na duda ta, na yung man ang duda ka diba? Sindikato kaya eh. Sindikato. Imagine mo, nakulong baga may plantitang maray na klase ko niyan. Iyo. Baka biktima ka na sa laki mga 10, anal daw. Di. Mati baga. Kung may atris milog kang plantita, di may 30 mil ka. Yun na. Pag barang kaman sunag po sa Facebook, uni man sa imo. Yan. Ikaw man si spatter, uni man sa. Ikaw sunag abas, uni sa imo duro dakula. So, spatter, naka-study ang kada barangay. Yan. Ayos baga man ang gano'n. Tinawad ang ideya sa sindikato talaga, no? Sige. Pero bako pati, ang harabasan talaga, nangyayari o digdi sa barangay 17 baga, si Mr. Nasyon, so taga-deped. Yan. Biniktima baga sa laptop niya, ito pala na kuwata sa informasyon, nagsagin-sagin sumabas na may toyo kay sir. Igwa baga siya dyan ng aparte, so parang dormitoryo. Yan, nagduwan daw sumabas. Nagapot pa sa kataling kung nangyay si sir. Na nasyon. Ngayon, ano naman si sir sa luwas, alat-alatong ko na sa ngaya. Nahiling mo na. Nakachimpok kaya sa laptop. Tsaka. Parang palang siya, sistema kan maabas. Yo. Kaya ingat kita ta dyan sa Lapu-Lapu, so teacher na barkada tawan. Kopya. Sinakat magaswarong. Digdigani. Sige. Diyan sa sabi da sa sur na barangay, so mga nagmamais-mais, iyon na naman. Yan, so sabing nakamotor. Nakamotor. Pag matanga da, ikot-ikot. Iyo. Kaya sige man ang tararirik dyan kan mga flashlight. Pag medyo iba ni Roero, dahil sana sila machimpuhan ta. Talagang rimatiyo sinda dyan. Yan, digdi sa may tanchuli, sa baba. Iyat kita na, so pa relative ko pa rin Bio, may emergency para ipinarada sa motor na walat sa helmet. Sinali si tulo sa helmet. Saka. Imagine, kaya yan, ay natabi sa mga karabasan di sa Legazpi, na dapat daw yan matawan manin pagriparo bako sa napuro COVID. Ang riparo kang pulis, mga tanod, kundi pagriparoon ang palibot, talagang grabe nga yan ang harabasan sa palibot. Kopya. Yan, tadi ang informasyon patigil sa luwas. Alar Mario, DCGB. Salamat Padingal. Ingat-ingat po sa mga mabas. Diretso kan storya. Ans nasa linya. Ans, go. Good morning. Yes, Marina Aga, Sir Pio, Marina Aga sa mga panantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, formal na nga nabakunahan ang maabot sa sanggapos ng mga personahes kan Philippine Navy Naval Forces of Southern Luzon. Ini pinanginotan mismo kan City Health Office sa pamamayo ni Dr. Fulger Teliego